Tuzing hringtu nu le upat peknak ni ah kaa thimmi Baibal caang hmun hnih ah ka rak rel lai. A hmun khatnak cu Johan Thawngṭha dal 19 caang 20 le caang ruk in 27 tiang a si lai. Johan Thawngṭha dal 19 caang 20 le caang ruk in 27 tiang. Cuka i a nu le a dawtmi a zultu an dir ko kha a vun hmuh hna i a nu cu ka nu khaka ah khan na fapa a um khah tiah a vun ti. A dawtmi a zultu zong cu khaka ah khan na nu a um khah tiah a vun ti ve. Cu caan thawk cun a zultu nih cun Jesuh nu cu a inn ah a umter. Johan cakuat caang linak. Johan cakuat hi a dal um lo i a caang lawng khan um i Johan cakuat dal thum, Johan kuat thum, cakuat pathumnak caang linak kha si lai. Ka fale biatak chungah khua an sa ti thawng hlei in a ka lawmhter deuhtu zeihmanh a um ti lo. Kan relmi Cathiang Thar Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak seh. I a tlangtar ah hin a nu a dawtu Jesuh, a nu a dawtu Jesuh timi kong a si lai. Ni thaizing a sunglawimi hringtu nu le ni ah thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat. Cun caan a ka thiahtu ka hawile hna cung zongah ka lawm tuk ti kha vun chim tak ka duh. I hringtu nu ni aa thawknak hi kan hngalh cia cang bantukin hringtu nu ni le hringtu pa ni aa thawknak hi mino pawl fale sinin aa thawkmi a si. I tuzingka caan zong hi hi mino pawl tu nih hin caan hei hmang hna selaw khi aa hoih deuh ngaingai ding khi a si. Sihmanhsehlaw mino pawl tu nih caan hman loin pastor te tu nih kan hun hman ko i i kan fale mino pawl tu nih hin nu le an in dawtnak hna langhternak ah he chet tiah pangpar an kawl i pangpar kawl hna i tu hin a fawi ti lo i a zuar zuar chan kan hung si cang tikah cute hna cu he chet tiah har ngai in an kawl. Cun pangpar an kan pangpar an in tonh hna. Cu lawng si lo, Khrihfabu pi nih kan timhtuahmi laksawng te zong kha mino pawl nih an rak in phawt hna i cucun an awzai te zong in, cun biazai relnak zong in nu le an in dawtnak hna kan fale nih an hun langhter ve i hihi hi tluk si ahcun si ko seh tiah kan ti i cute cun caan kan hun hmanmi a si. I Mother's Day aa thawknak te hi hun chim nolh ṭhan ko si tiah hun chim ṭhan ka duh. Mother's Day aa thawknak tuanbia hi kan hun zoh tikah Julia Ward Howe timi nu nih hin 1872 kum ah America ah hin hringtu nu ni hi tuah ding a si tiah hin ruahnak a rak chuahpi hmasa an ti. I mucuka mucu hrawnghrang ahcun Boston khua ah hin pumhnak an ngeih fatin te hi hringtu nu le pawl upat peknak cu an rak tuah lengmang. I sihmanhsehlaw hawi hnu ahin hung i pehzul pah ṭhan ti lo. I hawi hnu ahcun thongkhat zakua kum riat kum ah hin Anna Jarvis timi nih hin a hun thok ṭhan. A ruang cu America ram ah hin ramchung i dohnak a rak fak ngaingai an ti. Cu tikah Anna Jarvis i a nu nih hin mah i dohnak ah khan mino pawl an nunnak a liammi le an thihmi te hna a hmuh hna tikah khan a ngaih hi chia tuk. America ram chung a ummi rammi hna hi hi mino pawl hi kan fale an si dih cio. Mah hi ti an nunnak a liam thluahmah ko hi tiah a ti i a ngaih hi a chia tuk. Cun zeitindah hi ralpi hi kan daihter khawh lai ti kha amah tein a rak i zuam ve. I hi tal hi zeital san a tlai hnga maw, a ṭhahnem hnga maw tiin hringtu nu ni hi tuah ding hi a saduhthah ngai a rak si. Sihmanhsehlaw anih cu thongkhat zakua kum nga ah khan a thi i cu tikah a fanu Ena Jarvis nih cun khua a ruat lengmang i a nu nih anmah chungkhar a dawt hna ning. A nu nih America ram rammi pawl fale pawl a dawt hna ning te hna a ruah tikah hin nu le hi upat an tlak taktak ko. Mah cucun hringtu nu ni hi kan tuah hau ko tiah khan a hun ti he chet tiah biatak tein a hun aupi ti kha tuanbia kan hmuh. I aupi lawng si lo, a tuah bakin a tuah. A tuah i mei zarh hnihnak hi siseh a ti i mei zarh hnihnak hin a hun tuahpi hna. I cu i an tuahnak a langh khunnak zei a si kan ti si ahcun pangpar tonnak hin si. Pangpar hi an rak ton hna i cu lio ahcun atu kan nih hin cun hringtu nu le pawl lawng kan in tonh hna. Asinain an rak tuah taktak lio ahcun an rak i tonh dih. Pa pawl zong rak i tonh dih si. Ziah ti si ahcun nu le kan ngei cio cu mu. I kha pangpar an i tonhmi kha zei can ah dah an hman kan ti si ahcun an nu le dawtnak cungah kan i lawm tinak caah khin an rak i tonh ciomi si. I anu a nung rihmi nih cun pangpar a senmi le a aihremi silole a hringmi ti bantuk kha an rak i tonh. Asinain anu thi cangmi paoh tu nih khan cun a rangmi kha an rak i ton an ti. I cu pangpar an i tonnak nih a hei sawh duhmi cu anu dawtnak anu dawt a dawtnak hna ruang ah khan cun upatnak an peknak hna ruang ah khan cun ka nu kan philh lo tinak caah khan le cun an nu le cung i an i lawmhnak langhternak caah khan kha pangpar kha an i tonhmi a si an ti. I thongkhat zakua 14 May ni 8 ah hin US America ram President Paul cun tamara Woodrow Wilson timi nih hin hi hi tuah awk a ṭha ko tiah theihhngalhpinak caah khan upre zung i hnatlaknak min thutnak ah khan min a thut ee an ti. I kha khuahnu hrimhrim khan cun America ram cu Khrihfa ram a si caah khan biakinn ah hin pehzul te hin an tuah lengmang ti kha cucu an tuanbia kan hmuh khawhmi a si i nihin ni tiang zong hi hun pehzul in tuah lengmang a si ti kha kan hmuh. I cucu a tuanbia sehlaw cu thil cu thil ṭha a si ve ṭung tiin atu ahcun vawleicung pumpi ah Biakinn kip ah cu hringtu nu ni, hringtu nu le upatnak ni cu hmang in hi hringtu nu le upatnak hi kan tuah cio. Hi ca cun nihin ni zong kan nih Khrihfabu nih kan tuah ve tikah hin kan thinlung ah um khun seh tiah ka duhmi cu kan biakmi Jesuh le a nu an i dawtnak kong te hi hite hi kan thinlung ah caam seh tiah ka duh i cute cu ka hun i timhtuahmi si. I Jesuh a nu cu Mary a si i Mary nih a fapa Jesuh hi zeitindah a dawt ti kha nu le hna nih i zohchunh awk in hun chim tak ka duh. I Mary cu nau na pawi lai tiah vancungmi nih a hun ti tikah khan al lo tein a cohlan. Cucu zeicahdah a si kan ti si ahcun a fapa Jesuh a dawtnak a langhternak kha a si an ti. Cun Pathian a tlaihchannak zong kha a si ve i cacun al lo tein kei cu Bawipa salnu ka si ko caah na chim bang cun si ko seh tiin a fapa Jesuh a dawtnak kha a langhter ee. Cacun nu le dawtnak hi fale caah cun ka virgin sinak zong hi valo rih dih ko seh, si dih ko seh, ka teih kha zong zeihmanh um lo tiang zong kan va si ko seh ti khin nu le dawtnak cu a si ti kha Mary tuanbia hin kan hmuh khawhmi a si. Cun a pahnihnak ah hin Hringtu nu dirhmun in kanmah hi kan nule nih nan kan zohkhenh bantuk te hin a rak zohkhenh ve ko. A rak hrin lio zongah khan puan in ṭha tein a zual i caw einak cawrawl kuang chungah khan ṭha tein a thlim. Cun Herod siangpahrang pa nih thah a timh zongah khan a him khawhnak hnga ding caah tiin Egypt ram ah khan an rak zampi. Cun kum 12 a hung si tik zong ah khan Jerusalem biakinn ah khan an va kalpi ve i cuka cun Jerusalem biakinn chungah cun phungthiam pawl ah khan Baibal an i ruah i sihmanhsehlaw a nu le pa nih khan khuika um ti kha an hngal ti lo. Cu tikah an kawl i hika chawnghlang kan relnak zong ah khan kan hmuh i ka fa zeicahdah hi bantuk hin na kan tuah? Na pa le na nu nih awlokchong in pei kan in kawl cu tiah khan an va ti. An fapa te an hmuh ti lo tikah khan zeitluk in dah an awlokchon, a nu zeitluk in dah a awlokchon ti kha kan hmuh i cuticun ka fa hi a tlau sual lai tiah ṭha tein a rak runven, a rak zohkhenh timi kha kan hmuh khawhmi a si. Cun a pathumnak ah hin Jesuh Khrih i rian a ṭuannak ah hin a bawmchan pengtu a si. Jesuh Khrih Messiah a si timi a zum master biktu hi Mary hi a si an ti. Cacun a zumh caah a fapa lawng hmanh si loin Messiah a sinak kha a zumh i cacun a nu nih hin Jesuh hi a dirkamh peng an ti. A dirkamh peng i cacun Kana khua nupi ṭhitnak i an va kal zong ah khan a fapa Jesuh cu a lun tuk, a zumh tuk tikah khan i mitsur zu a dih cangmi zong kha a karh thar ṭhan khawh ti kha a zumh caah a fapa Jesuh sin cun a va kal i kha mitsur zu a dih thluahmah cang hih tiah khan a va chimh. Jesuh nih cun ka caan a phan rih lo tiah khan a ti ve. I khati a chimmi a ruang cu a nu nih hin Jesuh hi a dirkamhnak a langhter a langhnak a si an ti. Cu bantuk a palinak ah a biapi bik cu Jesuh harnak a ton lio caan ah hin a nu nih a kaltak bak lo. Ṭih a nung tukmi Jesuh a that cuahmah mi hna lak bak ah khan a nu Jesuh cu a nu Mary cu a va kal ve i vailam tung hram tiang zong khan a va dir rih i kha khan tunai Johan thawngṭha dal 19 caang 20 le caang ruk in caang 20 le caang sarih tiang kan relmi kha vailam tung cung bakin Jesuh nih a nu kha bia a run ruah i a dawtmi a zultu zong kha bia a run ruah vemi kha a si. I ka chim duhmi cu a nu Jesuh nih hin a nu Mary nih hin Jesuh hi zeitik hmanh ah a kaltak lo i harnak ṭihnung lak zong ah hin a kaltak bak lo. A umpi peng ko ti kha hika in kan hmuh khawh a si. Cacun chim duhmi cu Jesuh hi a nu Mary nih zeitluk in dah a dawt? A thihnak a nunnak kong hmanh i ruat loin ṭihnung a simi a fapa Jesuh a thattu hna lak bak ahcun a va kal ve ko i a fapa thihnak tiang ah khan a fapa cu a va dirpi ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucu hringtu nu le hna nih fale dawtnak kong ah kan i zohchunh awk ngaingai a si rua tihin ka ruat ve i kan fale nan fale nan kan zohkhenh, nan kan runven, kan nunnak ah nan kan dirkamh, nan kan sersiam, hawi lo hna seh tiah nan kan ti, nan kan sersiam mi vialte le zeitluk har kan ton ko zongah, ningzah hmualpho i kan um ko zongah ka fa si ti nan kan dirkamh mi liangluang kha kha bantuk te khan Jesuh zong hi a nu Mary nih khat khan a rak dawt ve i cucu hmailei zongah i zohchunh peng rih ko hna si ti kha vun chim ta ka duh i caan tampi ah nu le hna nih hin fale dawt zia hi kan rak thiam ve khi a rak hau. Laimi pawl hi fale dawt zia hi kan thiam deuh rua lo ti hin ka ruat ṭheo tawn i mah cucun Khrihfabu zong nih nu nu le pawl nih fale zeitindah nan zohkhenh hna lai timi te pawl khi chat school lei siasia ṭuanvo ngeitu hna pawl nih khan tinṭan an auh tawn hna kha. Fale zeitindah kan cawmken hna lai, zeitindah kan zohkhenh hna lai, zeitindah kan chimhhrin hna lai, kan ṭhithruai hna lai ti bantuk pawl zong kha cawnnak training zong kha ngeih a si ṭheo tawn i hi hi a rak biapi taktak. Nu le nih hin fale hi nan kan dawt thiam a hau. Ningcang loin nan kan dawt lo ding kha a biapi tuk. Fale kan dawt hna kan ti tikah hrokhrol zia an thiam nakhnga ding te hna i kan dawt hna si ahcun ningcang lo i an nunmi te hna pawl chimhhrin lo i kan um a si ahcun dawtnak hmaan dawtnak dik a si ti lo. Cucun dawtnak a hmaan bakmi Pathian an ha tlami dawtnak in fale dawt, ṭhithruai, zohkhenh hi dirkamh hi a rak biapi takmi a si caah cucun fale kan dawt hna tikah hin Pathian duhning tein ka daw hna maw? Pathian nih si hna seh tiah a kan ti ning tein siternak hnga ding caah ka fale ka ṭhithruai hna maw ti zong kha khate kha nu le nih hin kan ruah a herh ngai ṭheo tawnmi a si. Kan hawipa pakhat nih hin phung a rak chim i a timi cu kan fale khi anmah caah ṭha hna seh tinak nakin nu le pa kanmah ca ṭhatnak hnga ding ca tu khi kan ruah deuh i kan fale khi kanmah duhmi tu kan va siter ṭheo tawn hna a ti i cu ka lung hin a ka ciah khi ka thinlung a ciah tuk. Cun ka fale zong hi keimah ca ṭhahnem ding caah khin maw ka cawnpiak hna i ka sersiam hna silole anmah ca ṭhatnak hnga ding ca tu khin dah ka cawnpiak hna i ka ṭhithruai hna ti khi keimah zong hi kaa check lengmang ve. Caan tampi ahcun kan fale kan dawt hna kan timi khi kan kaa nih cu kan fale kan dawt hna tiah kan ti ko na tein kan fale dawt si loin kanmah kan i dawtnak tu tu ruang ah khin kanmah duhning kan rak kalpi mi hna hi a rak tam deuh ṭheo tawn dara maw ti zong cu cucu a ka ruahter ngai ve. I Jesuh Khrih nih a nu hi zeitindah a dawt ve timi kha kan hun zoh ta hmin lai. I Jesuh Khrih nih a nu a dawt ning kha cu kan fiang tuk cang ko lai tiah ka ruah. Vailam cung i tah a si cuahmah lio ah a nganfah tuk cuahmah lio ko hmanh ah khan a nu kha a sia herh i mah cun a timi cu ka nu khaka khan na fapa um khah a ti. A dawtmi a zultu pa kha na fapa um khah a ti. Cu bantukin a dawtmi a zultu zong kha khaka khan na nu um khah tiah a hei ti ve i cucu chim duhmi cu ka nu hi rak zohkhenh tiah a dawtmi a zultu pa kha ṭuanvo a pek i cun a nu zong kha ka nu hi zultu pa nih hin ṭuanvo rak in la seh tiah a tinak hi a si. Nganfah cuahmah ko lio bu i nu le hnakkar vun tenh khawh rih, nu le hei tlangtlak khawh rih timi cu khuaruahhar ngai khi si. I cuahcun Jesuh Khrih hi kannih nih cun zumtu hna nih cun kan i zohchunhmi a si caah Jesuh Khrih nih a nu a dawt ning hi kan i zohchunh awk ngaingai a si. I a pakhatnak ah hin tuan deuh zong kan chim cang bantuk khan Jerusalem ah khan an va kal i phungbia thiam pawl tlangbawi pawl he khan bia an va i ruah i mah khan a nu le pa nih khan an va kawl an va hmuh. Mah cun Nazareth khua khan an kir ṭhan. Nazareth khua an kir ṭhan i kha i Nazareth khua an kir hnu ah khan a nu le a pa nawl ngai tein a nung tiah hika hin bulletin zong ah khan kan hun rel khawhmi kha a si. Nawl ngai tein Jesuh cu a nung ee tiah Baibal ca nih a kan cawnpiak. Nu le pa nawl ngaih timi hi fale ca hin a rak biapi tuk. Kan ṭuanvo bak khat si ve. I a cheukhat kan fale pawl cu nu le pa nawl ngaih timi hi kan i fiang rua lo tiah ka ruah. Khi mah ruahnak in dingfel te kan um paoh si ahcun a za ko cu ta te khin kan ruah khawh men. Sihmanhsehlaw nawl ngaih timi cu nu le pa nih kan chim bakmi kha ei nan ti nan kan zulhpiak i nan tuahmi kha kha nawl ngaih si. Kan chimmi kha al peng ṭung nan a dang thil ṭha va tuah ti bantuk kha cu nawl ngaih si lo. A dang tein thil ṭha tuah kha si ko kha cu nawl ngaih kan timi cu nu le pa nih kan chimmi bak kha zai lo tein e ti tuahpiak kha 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 nawl ngaih timi cu si. I cu bantuk kan Bible ca zong ah hin Pathian nawl ngaih hi a kan forh ve i Pathian nawl kan ngai kan timi cu Pathian nih siu tiah a kan chimmi e ti tuah kha khakha nawlngaih kha si ko. Bible ca chung hi zei rel lo Pathian chimmi zei rel lo i kanmah nih a ṭha rua tiah kan va ruahmi paoh va tuah te hna phun pawl khi nawlngaih a rak si lo. Pathian nawlngaih a rak si lo. Sihmanhsehlaw Jesuh cu a nu le pa chimmi te kha a ngai i nu le pa nawlngai tein a nung ti kha Bible ca khan kan hmuh khawhmi si. I cu bantukin a pahnihnak ah hin Jesuh nih cun a nu duhnak kha a tuah tiah kan ti. A nu duhnak a tuahnak kan hmuh khawh. Cucu khuaka ah kan hmuh khawh kan ti si ahcun Kana khua nupi ṭhitnak ah khan a nu nih kha mitsurzu a dih cuahmah cang hi hi kong hin ṭuanvo la hun ti tikah khan a caan a phan rih lo tiah khan a ti ko. A caan a hung phanh taktak tikah cun mitsur zu a dih cangmi ti an ṭhemh komi kha ti vialte kha mitsur zu hrim ah a canter dih. Cuticun mitsur zu cu vuai tein thaw tein an ding ti kha kan hi kan Jesuh nih a nu chimhmi te kha a ngaih i a ngaih bantuk in ti kha mitsur zu ah a canter ti kha kan hmuh. Cacun fale caah a biapimi cu nu le duhnak tlamtlinter kha a rak biapi tuk ti kha Jesuh nunnak kan hmuhmi si. Cun a pathumnak cu tuan zong ka chim cang bantuk in Calvary vailam cung i a thih cuahmah ko lio ah nganfah in tuar cuahmah ko lio bu bak ah khan a nu cu a sia herh i ka nu khaka khan na fa um khah a ti i cu bantukin a dawtmi a zultu zong kha khaka khan na nu um kha tiah khan a hei ti. Phundang kan chim si ahcun a thih lai ṭehmah te zong ah hin a nu cu a sia herh tuk ti kha kan hmuh khawhmi kha si. Cacun nu le dawt timi hi Jesuh nih a nunnak bakin a kan cawnpiakmi a si ti kha kan hmuh i nu le pa dawt timi hi khi kan rak i fiang tuk ṭheo tawn lo i zeitik hin dah kan dawt hna lai ti hi kan rak hngal kho ṭheo tawn lo. Cun zeitluk in dah kan nu le nih an kan dawt ti zong hi kan rak i fiang ṭheo tawn lo. I cucaah cun kan nu le a rakmi hna pawl zong kan tam pah ngai hna mu. Hi a cheukhat cu a vel tiang zong kan um kho men i i nu le hi a kan daw tuktu an si. Pa le hi a kan daw tuktu hi an si. Sihmanhsehlaw an kan dawtnak kan i fiang kho ṭheo tawn lo i an kan dawtnak tu khi caan tampi ahcun kan thilrit hna khi a rak si ṭheo tawn. Kan nu le kan pa nih khoika ah na um tiah phone an kan chawnh hna na hlok ah atu le tu ziah cun phone na ka chawnh ai ti rong hlang kan timi te hna khi ngai cun kan fa hi khoika dah um hnga pakhat khat na a tong sual hnga maw vanchiat na a tong sual hnga maw harnak a tong sual hnga maw ti te hna an kan ruah chak hin si cu kei zong ka hun chim ve ko lai i ka nung kong ka hun chim ta ve men lai i atu hi kum 50 le kum 4 chung ka lut cang atu tiang hin ka nu mit ah hin ngakchia te ka si rih cu an khual ka tlawn zong ah hin phone hi a ka chawnh lo si le keimah hin chawnh peng hi a hau ka nu hi atu cu jaw kan phan cang hi kan ko kan phan cang hi Mandalay kan phan cang hi ti khi ti lengmang a hau khati ti lo ah khan cun a lungre thei cang lampi ah zei an cang sual hnga maw zei zei ti bantuk pawl kha a ruat cang hawi nu i keimah nih ka chawnh lo i a rak ka chawnh khawh sual ahcun mah tluk ka lungre thei na hngal lo maw zei can na ka chawnh cang lo ti kha a ka ti lengmang ṭheo tawn i ti duhmi cu ka nu thinlung chungah hin pakhat khat a cang sual lai ti khin a sia i ka herh peng i a caan caan kan rian hna tam tuk pah caan ah khin cun maka hna kan hnawh pah ve ṭheo tawn cu mu i kan i manh lo caan zong khan maka kha phone hei chawnh ve kha tenh chih peng khi a hau i hawi hnu ahcun ka ruat i ah ka nu a lungre thei lai mah cun chawnh ta hau ko ding kei ti i ka hei chawnh pah ve ṭhan lengmang tawn i kan nu le an lungre theih lai ding kha a si kho lo caah khan ka kha ka hei chawnh ve mi hna kha a si i ti duhmi cu kan nu le kan pa le hna hi fale kong hin an lungre thei tuk tikah khakha fale pawl zong nan fian a hau hna nan kan hnawh tiah nan ti hna ding kha si lai lo kha vialte kha ka nu a lungre thei hi ta keimah kong ah A ka dawt ruangah a lungre thei ta ti kha nan fian ve cio kha a hau. Cun ka nu i kum 80 lengpi khi si cang. Ka vak lai ka va ṭin ah hin a paw ṭam sul lai tiah ti lai he chat tiah rawl hi a sar zok hoi. Tlu pah hnek bantuk khin a kal i rawl hi a sar lengmang. A caan cun dum chung khin a um i ka ṭin a theih bak khan a tuhmui kha chiah lai a hung kai lai rawl sar cun aa tim. Ka zoh ah khan a tlu ding phun khan si cang ti khan ka nu um ko kem te ka sar khawh ko cu ramdang hmanh ahcun pei kum riat le kum kua cu siang kai cun kem te lawng ka va um ko cu ka sar lam ko rawl zong ka chuan ko kha na kut hna kha thur kha vei sar duh hlah te khan a ca cang cun ka ti pah hram ti mi cu ka fa hi a pawṭam sual lai a pawṭam tuk sual cang hnga maw ti kha a kan ruat peng i cute cun inn kan va phanh men ah khan rawl kha a kan ser rih. Cun ka dam lo ko ah hin a lungre he thei tuk tawn. Zei cu le tuah awk cu a hngal ve hoi ṭung lo. Na thi hna kan in chun hnga maw ti hi thi chun kho ding khi le a si ve hoi ṭung lo. I ka dam lo ko hin a lungre thei bik tu hi ka nu hi si ko ruat hin ka ruat i keimah min hi ka lungre thei sai lo ka dam lo hin amah tu a lungre thei tuk i kan fale an zawt zong hin kan nu hi a lungre thei tuk i lok hi chong i takhan nu le pawl fale an dam lo ah zeitluk in dah nan lungre a theih. Hi vialte hna hi nu le dawtnak cu an rak si ko. Fale cungah nu le nih nan kan siaherhnak pawl kha an rak si. I hi bantuk nu dawtnak kan timi hi khuaruahhar cu a rak si. Minung lawng nih hin maw kan nu le minung lawng nih hin maw hi bantuk dawtnak hi nan ngeih tin na lakah a si lo. Saram zong nih an rak ngeih dih cu. Ar tete hi kan zua pan hai arpi nih a fale a dawt hna ning ka zoh tik in ka khuaruah khi har taktak. I voikhat cu Africa ram ah hin ram mei a kang an ti. Ram mei a kang i heh chet tiah mi tat pawl nih khan an va phalh. An va phal i cu ahcun an va hmuhmi cu va nganpi kha a thla aa samh i a rak thi an ti. Cu a thla samhmi va nganpi cu a ruak an vun phawh i a chung ah khin a fale pahnih a nung tein nung dam tein an rak um ko an ti. Cucun an hmuh khawhmi cu cu vapi nih cun a nunnak pek bakin a fale nunnak kha a khamh hna ti kha an hmuhmi si. Isa cun chim duhmi cu nu le dawtnak timi khuaruahhar taktak a rak si. Minung lawng nih kan rak ngeihmi si lo. Saram tiang zong nih khin an rak ngeih dih vemi khi si. Cun nu le dawtnak timi hi a sawhsawh a rak si hrim lo. Hihi fale nih rak i fian tu a har ngai i mah hi nu le pa hung si ve hnu tu hin kan hun fiang chin ve lengmang cio i mu. I cha cun nu le dawtnak khuaruahhar taktak a si i cun nu le hi upat an rak tlak hrimhrim ko ti kha kan hmuh khawhmi si. Cu bantukin dawt ve hi an phu hrimhrim. Cu bantukin nu le dawtnak hi philh awk a ṭha hrimhrim lo ti kha kan hmuh khawhmi si. Cu bantukin an cungah ka nu na cungah kaa lawm tuk tiin bia te zong in chim, tuahsernak te zong in langhter kha a rak biapi tuk ti kha kan hmuh khawhmi si. I sihmanhsehlaw fale nih kan nu le cungah kan i lawm tuk tiah ti i thonghra ca tampi senmi pangpar pi va i pek khi khi a sunglawi tuk ko. Sihmanhsehlaw nu le hna nih kha pangpar tangka tom pangpar tompi va peknak nak in an duh deuhmi cu an chimh ngaih kha an duh deuhmi si kan nu le hna nih hin. Khakha fale hna nih kan philh lo awk a si. Cun an duh ning tein nun kha an kan duhpiak deuhmi si. Cun biatak chungah an um ko, biatak chungah an nung ko ti i kan thawngpang an kan theih hi hihi an duh taktakmi si. Biatak chungah an nung timi cu zei a si kan ti si ahcun Pathian ṭihzah bu tein nunnak a hmang ko ti kan nu le kan pa nih an kan theihmi hi hihi nu le pa caah a rak sunglawi bik si. Cuacun Johan cakuat pathumnak caang linak zong ah khan ka fale biatak chungah khua an sa ti thawng hlei in kaa lawmhmi um lo ee tiah timi kha khati kha kun relmi si. I tangka tom tom in kan nu le kan pek hna si ahcun chikkhat cu an i lawm ko lai natein biatak chungah Jesuh Khrih chungah an nung ko ti an theih ṭung lo si ahcun an thin a phang peng lai. Fale hna caah hin hi Kawl cun seihchiah hmuh an ngei kho lai lo. Sihmanhsehlaw Khrih chung i kan nun fale pawl kan um a si si ahcun fale hna caah an hna ngam lai. Zeihmanh phannak an ngei lai lo. Cacun Jesuh Khrih chungah a ummi, a nungmi fale kan si hi a biapi ngaingai. Tuzingka caan ah a tlangpi in chim ka duhmi cu Jesuh le a nu an i dawtnak te hi i zohchun in a nu a dawtu Jesuh nunnak hi fale nih i zohchun in nunnak kar hlang hna usih tiah sawm kan duh hna. A thei ngai tu kan zate a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh.